lolu lusasazo ngqo lwendaba kwikomkhulu le-SABC Auckland Park eGauteng nazi eziphambili. It's either you are not telling the tribunal the truth, or Ms. Mengo did not tell the tribunal the truth. Umabhalane wejaji Andiswa Mengo noKutlwano Moretlo iligosa lekomishoni yenkonzo zobulungisa banike ubungqina obukhabanayo ngemeko ezingqonge isikhalazo sesincwaso esifakwe nguMengo ngakumongameli wejaji eMpuma Koloni. When you raise a child, you want to see them growing up to your last days, and you want to leave them behind. You don't want them to leave you behind. Uyaqhuba namhlanje eBloemfontein umfihlo oqala amapolisa amathatha imizimba yawo efunyenwe kumlambo iHinops eCenturion kwiveki ephelileyo. Uphuhliso lwembaleki jikelele kwilizwekazi Afrika lufumene uchumo olumandla ngokutyikitywa kwesivumelwano esitsha phakathi kwemibutho iWorld Wide Scholarship Organization noembaleki zase-Afrika iConfederation of African Athletics. Botani mzikantu siziphekile sazibonda ngoku lilixa lokuba sizophule singaphosanga amaseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Umabhalane wejaji Andiswa Mengo noKutlwano Moretlo eligosa lekomishoni yenkonzo zobulungisa iJSC banike ubungqina obukhabanayo ngemeko ezingqonge isikhalazo samazibulo sesincwaso esingafanelekanga. uMengo wasifaka ikhalaza ngumongameli wejaji eMpuma Koloni uJudge Selby Mbenenge. Ngaphambili uMengo wathi wayengenayo ikopi yesikhalazo sakhe samazibulo awaxelela ukuba ilahlekile. Lo gama uMoretlo imncedisa ngeso sikhalazo esithi wayenayo ikopi. Okuphikisana kwesibini kushiya umbuzo onzima kweliqonga lophando ukuziphatha kwejaji wokuba phakathi kwabo bobabini ngubani ongathethi inyani kubo. Ubaluleke kakhulu lo mba koluphando wokuba uMengo wazibhala isikhalazo sakhe enayo ikopi yesikhalazo samazibulo kusinina ngelokubhensisa ukunyaniseka kwakhe. Your version and Ms. Mengo's version are mutually destructive in this way, and I want your comment. You testified that Ms. Mengo had her laptop, therefore her laptop had the initial complaint, right? Yes. She testified that she didn't. She had no reference to the initial complaint. No, she had no copy. She had nothing electronic, although there were things that are similar, but let's leave that for now. Yes. That is the elephant in the room here. What has caused what is. So, do you agree with me? Yes, Councillor. That these two versions are mutually exclusive? One is untrue. That's correct, Councillor. And if it's either you are not telling the tribunal the truth, or Ms. Mengo did not tell the tribunal the truth. Yes. Do you want to comment? Yes, Councillor. Like I've explained, Ms. Mengo had brought when we arrived at the hotel, and then she offloaded her things. She had a luggage, and then she had a laptop, and she had the bag. At the time we were at the office, she had her handbag, at all times. It's only when we go to the office that now she had a laptop and her luggage and a handbag. And then, as I've explained, because it was too late, around past 9, I had to get home. I then asked her that, well, because we are not finished, can she continue typing, finalizing the document, because it was a very, very long story. Even at the hotel, we know she would still get emotional as well. Yes. And then, so she had the complaint. Luyaqhuba oluvuyo lesikhalazo sokucwaswa okungafanelekanga kukaMengo esendini eGauteng. Namhlanje eBloemfontein umfihlo oqala amapolisa amathatha imizimba yawo efunyenwe kumlambo iHinops eCenturion kwiveki ephelileyo. Abasemagunyeni bavakalise ukunqamka kobomi bukaBoyipelo Sinoge njengokuhluthe isebe lenkonzo zesipolisa italente emandla.
Inkonzo yesingcwabo sobeneminyaka engama-24 uBoipelo Senogi ibanjwe kwinkonzo yama-Anglican eBloemfontein namhlanje. USenogi ube ngomnye wamapolisa amathathu aduka ngomhla wama-23 kwinyanga kaTshazimpunzi ukutsho ngo-April besuka eBloemfontein besingisele apho batyalwe khona eLimpopo. Umkomishinala wezesipolisa kweli jikelele uthe isebe linethanda ngesisehlo. USenogi uchazwe njengomntu obenentshisakalo emandla ezinikele kukhuseleko loluntu yaye esikhonseka nobomi isizwe sakhe ngenkalipho. As the subs family, we're still expecting more from this young constable and the other colleagues. We're looking forward that they can do more, especially in the field where they were in the Crime Intelligence Directorate. Various sub-directorate, one was cybercrime, one was security intelligence, and we heard from the commander the other day that these two were very excellent, and this one, Senogi, was at Pakwerk police station, and she was doing well, and you heard that she was dedicated to her work and always smiling all the time. We salute Constable Senogi, a loyal patriot who dedicated her life to protect the defenseless members of the society. She served with courage and dedication, and in trying to give her family, friends and colleagues solace and closure, we want to celebrate her unwavering commitment and sacrifice. Kambe ke umphathiswa wezesipolisa uSenzo Mchunu uthe bekusalindeleke lukhulu kuSenogi obesaze ngobuso elizweni. Waleke ngeliqhwabela izandla bonke abathabathe inxaxheba ekukhangelweni kwalamapolisa ebedukile. It does call on us as subs to tighten up our hands and toughen up our actions against these criminals. Ukanti ke uSenogi ushiya umzekelo womzila obuqhawe ongabonwa njengeminyaka koko ongqinwa ngemisebenzi. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Indoda neminyaka engama-61 yaseMpuma Koloni nephile ebuxwayibeni icela urhulumente afake isandla ifumane indlu. Umbongeni Nokulila waseMzantsi eCuwa uphila kwindlela amagumbi amabini ebhidlikayo neyonakaliswa yimvula emandla. Uthi wafaka isicelo sokufumana indlu ngo-2023 kodwa kude kube ngoku akakayifumani. Esi sakhiwo singekho semgangathweni saqala ngokuba neentanda ezivulekileyo. Siye sadilika icala emva kwemvula ezimandla ebezisina kwinyanga yoKwindla. uNokulila uthi le ndlu ingozi kuye kuba inokudilika nanini na. Uthi akukho apho anokubalekela khona. Ndaphakama ebhedini ke-210 andisiyatsho imvula straight ndazathi iwile le ndlu lena. Ndabuyela umva ngapha xa ndithi kusasa kumnyama tsu box litake phaya akwazi tovu ziqhekekile netafile imbiza zibotyoki. Abahlali baye bayiphakamela le meko bafaka amazinki kwicala lendlu eliwileyo. Donga olahlulayo alifika ngerufini apha kule gable bekusoko nisanda imfuxene qho ndimfuxene layita ke lokhandlela. Sizamile kangosinako ba indlu lebesesiwa sacela amazi ngempelaleni ke just bakuvaleke nje njengobona sisinawe otherwise kusebhetele ngokuba uyana ukumuya ungena amaphathi endlini kodwa sizikunzima kakhulu kuba le ndlu hayi nani na ingaba yona sisi. Isebe lozinziso loluntu ephondweni lithi zange sifakwe isicelo sendlu kaNokulila ngokwengxelo evela kwisystem yabo. Nangona kungekho bungqina obubonakalisa ukuba utata uNokulila ebefake isicelo sokwakhelwa indlu lisebe ngenxa yokubona imeko emandundu ahlala phantsi kwayo, silisebe sizothi siye simncedise ukufaka isicelo. Ngaphezu koko sizokumlinka with an existing project eDestitute ukuze sizame ukuphucula ubomi bakhe.
Unokulila unethemba lokuba isebe liza kubeka phambili umcimbi wakhe ze afumane indlu. NdinguNomzwane Lemngoma kwiindaba ze-SABC eMzantsi eGcuwa. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe. Umabhalane wejaji uAndiswa Mengo noKutlwano Moretlo eligosa lekomishoni yenkonzo zobulungisa iJSC banike ubungqina obukhabanayo ngemeko ezingqonge isikhalazo samazibulo sesincwase esingafanelekanga uMengo wasifaka ekhalazela umongameli wejaji eMpuma Koloni uJaji Selby Mbenenge. Ngaphambili uMengo wathi wayengenayo ikopi yesikhalazo sakhe samazibulo awaxelelwa ukuba ilahlekile. Lo gama uMoretlo emncedisa ngesi sikhalazo esithi wayenayo ikopi. Ukanti ke mbukeli esifika ngoko sisemoyeni zezokuba ufunyenwe umzimba wentatheli ibilahlekile kunye nesithandwa sayo. Ukanti ke masithi tsixada simamele umkomishinala. Not by police. And we join them, we support them from the police point of view where there is a criminality like an illegal mine. How it would have come to exist as an illegal mine is a different story. That's where and closure thereof and so on is DMR and P. But we come in criminality of operating an illegal mine. Who are the characters that are there? And as you know, Stilfontein was dominated by far by people who are foreigners and illegal foreigners. And I must emphasize that, illegal foreigners. So as far as that is concerned, we are keeping up with whatever that has been identified. We investigate, we arrest, we investigate, we arrest. Work is going on as far as our side of the story is concerned. Sorry, Minister, just to perhaps take you back, we had a little bit of a break there, a glitch. We just want to find out with regards to the arrest of the people that could be linked to the disappearing of the journalist. The arrests that you spoke about? Oh, yes, the National Commissioner is saying, oh no, I was saying we know even before the latest development that National Commissioner is talking about that police have since arrested 5 suspects and are in custody. And I was saying that, taking it that police started from nowhere. You start from a call that says a journalist and partner has disappeared. But where, when and how, nobody knew, even the family. Then they start investigating. But we are happy that they have arrested those suspects and they're inside, because it gives you direction on both sides on who might have been involved, but also on the side of police being interested and doing the work that they have to do of investigating, no matter how difficult it is. So those people who say this and that about South African police not doing their job, we say, much as they are entitled to those views, but they must acknowledge that police are up and doing their job. Look at the results. 5 people have been arrested from Norway. And that's a job well done. I may as well add that I was quite happy in the evening last night from a former MEC in Limpopo, in Mpumalanga, WhatsApping me saying to me, hey, Minister, I think I must say this. I was at Sandton police station, and I'm calling you just to alert you about a sterling, excellent job and service that I received from one police officer who was there, naming the police officer, I think he said it's Mbambo.
Umhla wesibhozo kuMeyi sisikhumbuzo seminyaka elikhulu ulwimi lwe-Afrikaans lwabhengezwa njengolwimi olusemthethweni. Ulwimi lwe-Afrikaans lunembali equlethe okuninzi kwaye lwalukhe lwabona njengolwimi lwengcinezelo phantsi kocalucalulo. Oku kwakhokhelela ekubeni ulutsha lwango-1976 luqhankqalaze luphikisana nezicwangciso zorhulumente weli xesha zokunyanzelisa i-Afrikaans njengolwimi lokufundisa ezikolweni zabafundi abamnyama. Ulwimi lwe-Afrikaans lwalunobudlelwane nembali yesithokothoko sobumnyama kwimbali yeli lizwe. Urhulumente wocalucalulo wayeyisebenzisa njengesixhobo sengcinezelo, nto leyo eyakhokelela kuqhankqalazo lwaseSoweto ngo-1976. Ukusukela oko kwafikelela kulawulo lwentando yesininzi, olu lwimi luye lwaguquka ngokusemthethweni. Ingcaphephe ithi olu lwimi lwafumana imvelaphi yalo kwisiDatshi kwaye luxutywe neelwimi ezifana nesiKhoyi nesiXhosa kwaye lwalusetyenziswa njengolwimi olwaluphembelela ipolitiki. The government of the day was predominantly African speakers. Then they used that then to do that. So everything that was done, the education system and so on and so on. And then that led to the June 16 then to say that, in June 16, that is when the students then said enough is enough. Uthe xa ebuzwa malunga nendlela i-Afrikaans iqulathwe ngayo kumthetho wangoku ofana nomthetho oyilwayo wokulungiswa kwemithetho yemfundo esiseko, uye waphendula ngelithi, Why should the SGBs not make that decision? Why should everybody else be involved in making the decision about the languages of their children? Just because other people are abusing the power. Iqumrhu elizama ukukhuthaza ukusetyenziswa kweelwimi ezahlukeneyo lithi eli qumrhu liza kukhusela ulwimi lwe-Afrikaans kwakunye nezinye iilwimi kwaye lincede ukuba iphuhle kwaye ifikelele kwinqanaba eliphezulu. Ukanti njengesiqhelo ngeli xesha sinayo intatheli yethu ezamaqonga onxibelelwano uSandile Hlangane siza kumngcambazisa ngezamaqonga onxibelelwano. Siyakwamkela Sandile. Yeyiphi imiba etrendayo namhlanje? Ku-social media nalapha ehlabathini jikelele yeyona veki yake yaxakeka kakhulu le. Apha ku-trends ke xa sijonga uzawufumaniseka okokuba zikhona ii-trends ezitrenda for a week, 2 weeks, ezinye ii-trends zitrenda for inyanga yonke. Zenziwa ke ezi zinto kukuba abantu abathi baparticipate kwezi trends okanye ngegalelo labo abathi balifake kula trend nobuzaza bale topic kuthethwa ngayo. Into ebona uba mandithethe le nto ke uzawukhumbula ukuthi kwiiveki ezidlulileyo ezintathu bekutrenda into kacwecwe. Ayihambi ke le trend because abantu bafuna le nto kuthiwa i-accountability kweli tyala likacwecwe. Okwesibini ke sizawuyazi ukuthi namhlanje kungcwatywa elinye lamapolisa ebelithe lasweleka. Abantu abaninzi ke basahambisa amazwi ovelwano kule family yelipolisa belithe lasweleka lingcwatywayo namhlanje eBloemfontein. Sizawuyazi ke nakwanamhlanje okokuba la case ye-tribunal kaJaji Mbenenge isaqhubeka. Eyona nto ijonga kakhulu ke phaa yindlela ujaji athe wasebenzisa ngayo ii-emojis xa ecommunicator nosisi. Sizawuyazi ke ukuthi ke ii-emojis ezi ke zizinto ezithi zisibhide ngamanye amaxesha singazazi ukuthi singazisebenzisa kanjani xa sicommunicator nabantu. Le nto nditshoyo ndithi ke kuzofuneka ukuthi okanye kunyanzeleka ukuthi ke singabantu sizifundise ukuthi ezi emojis sizisebenzisa njani phi xa kwenzeke ntoni na. Okokugqibela ke into esizawuyazi ukuthi ke iye yabohlukanisa abantu kwi-social media into kaMacG. Uzawukhumbula ukuthi i-portfolio committee ke ibithe okanye iye yasuggesta ukuthi mayimbize uMacG eze epalamente ezocacisa ukuthi kwenzeke ntoni. But ke into ebetha abantu abaninzi kokuba i-podcast okanye xa uyirejistarisha i-podcast on social media uyirejistarisha kwiplatform, i-platform leyo ethi ibe nee-policies zayo ezawuthi
iplatform yakho kanye podcast ilawulwe zeze policies ezinjalo. Ugovernment ke uxakekile ukuthi ke ngubani uzawuthatha iaccountability, nguMark G as a podcast okanye yiplatform le a-operator ngayo. But okakhulu ivusa umnyelo kwinto ethetha nge-gender based violence nokuthi abantu bazayithatha njani i-accountability ku-social media. Sibambe ngazibini kwesandile.